Kucing kurus mandi di papan. Mandi di papan si kayu jati. Badan kurus bukan tak makan. Karena diintai bini handak kawin lagi. Waduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadinil amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala, "Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Wa qala Allahu ta'ala, segelianan. Wa qala Allahu ta'ala, "Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira." Pertama-tama, marilah kita ucapkan puji syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada saat ini kita dikumpulkan Allah Ta'ala di tempat yang penuh dengan berkah ini, yaitu di rumah sahibul bait Bapak Haji Barkati sakaluarga di kampung, apa ngarannya? Kan? Autan. Oh, Harusan. Autan. Dalam acara Tahun Baru Islam sekaligus haul ibunda yang tercinta, yaitu almarhumah Hajjah Bustan binti Haji Abdullah, mama pian lah, nah, mama daripada Pak Haji Barkati. Mudah-mudahan kubur beliau dijadikan Tuhan salah satu daripada kabun surga. Dan mudahan mama abah kita berataan kaitu jua. Kuburnya jadi kebun surga. Salawat dan salam kita haturkan ke haribaan junjungan kita Nabi kita Muhammad. Mudah-mudahan dapat syafaat Nabi kita di dunia, lebih-lebih syafaatul uzma yaumal qiyamah. Yang ulun muliakan seluruh habaib dan syarifah, baik yang ada di tempat ini maupun di mana pun beliau-beliau berada. Wabil khusus ada Habib Husin bin Al Habib Taufik dari sini jua, dari Amuntai. Ya Allah, Habib luar biasa. Ini Habib ni ada membawa selawat bagus banar, selawat Habib Soleh Tanggul. Nang Allahumma shalli ala sayyidina salatan taghfiru bihad dzunub wa tuslu bihal qulub wa tantaliqu bihal usub wa talinu bihas su'ub wa ala alihi wa sahbihi ma ilaihi mansub. Bagus diandak di rumah itu, dibaca-baca, ada gambar walinya jua, lawan jua ada selawat sidin. Bagus, kena berhubungan lawan sidin aja. Berapa hadiahnya, Bib? Berapa? Kena menjanakan 35.000 lah paling kada. Terserah sudah. Atau dibarikan habis kah? Iya, dibarikan, cuma bari aja pang Habib jua. Berkat selawat cucunya pulang. Berkah pokoknya. Nah, kemudian yang ulun muliakan Habib Muhammad Alkaf. Mungkin di sini banyak jua yang tersembunyi, yang kada kelihatan Habibnya. Mudahan kita doakan bubuhan Habib dan Syarifah di mana pun berada. Semoga Allah memanjangkan umur beliau, menyehatkan beliau, mengabulkan segala hajat beliau. Mudah-mudahan berkat beliau kita disenangi oleh datu beliau, yaitu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga yang kita muliakan para guru-guru kita. Banyak guru-guru kita di sini berada. Wabil khusus, siapa ngaran sidin, guru-guru siapa? Wan. Nah, abah kita bersama Guru Sutra Ali, pian siapa? Banyak ya lah. Nah, banyak guru-guru di sini. Ulun kada menyambuti guru berataan. Wan. Nah, Alkafah. Ada jua Alkaf, alhamdulillah nggih. Nggih. Pian Alkaf jua lain. Nggih. Ulun anu jua. Kaya orang jua. Handak bebini. Banyak guru-guru kita doakan mudahan sehat berataan, panjang umur pian guru, mudahan panjang umur sehat berataan, mudahan kabul hajat berataan, mudahan takarubut kita di dalam surga lawan beliau. Kemudian para relawan-relawan nang sibuk jua. Tadi hujan labat lah, hujan labat. Alhamdulillah kami di hotel kada kahujanan. Amunnya hujan berarti bocor tu hotel. Alhamdulillah dengan dibantu relawan-relawan, mudah-mudahan diberikan Tuhan pahala yang besar dan kabul segala hajat. Mudahan lakas kawin berataan. Juga para hadirin hadirat rahimakumullah, ulun meyakinkan insya Allah sabarataan ini min ahlil jannah barataan. Samuaan ahli surga barataan. Karena pada saat ini kita memperingati 1 Muharram yang tadinya tahun 1443, sekarang masuk 1444 Hijriah, yaitu bulan Muharram. Sekaligus haul daripada Ibunda Hajjah Bustan bin Haji binti Haji Abdullah. Ini salah satu daripada kebaktian anak terhadap orang tua. Maka ini Habib dijuluki dengan Habib Birrul Walidain. Kenapa? Setiap orang minta doa lawan sidin, musti sidin minta doa sama orang tua. Nah, ini bagus. Jimat, jimat kita orang tua nang hidup kah, nang sudah berpulang ke rahmatullah, itu jangan dilupakan. Kenapa? Karena berkat beliau kita hidup ini lalu jadi ada di alam semesta ini. Maka salah satu hari ini menunjukkan sahibul bait berbakti kepada orang tua, maka diadakan sidin haul abah sidin. Kenapa jadi dihaul mama sidin? Karena sudah meninggal. Kalau nya masih hidup, jangan dihaul. Jangan dihaul. Nang dihaul itu urangnya sudah berpulang ke rahmatullah. Maka orang nang mahaul orang tuha berarti salah satu bukti bakti kepada orang tuha. Kita sudah jua membaca setiap sembahyang, "Rabbighfirli wali walidayya, Rabbighfirli wali walidayya," dibaca, "Ya Allah, ampuni dosa ulun dan kedua orang tua ulun, warhamhuma kama rabbayani shaghira," dan rahmati sayangi ya Allah sebagaimana ia mengasih sayangi ulun di waktu halus. Han kada gagampangan. Orang tua terbagi kepada tiga. Orang tua yang pertama adalah orang tua yang melahirkan kita. Yang melahirkan dua kelahiran itu. Melahirkan daripada transfer, tahulah transfer. Abah kita melahirakan banyu Superman, eh, Superma. Tahulah Superma? Superma. Banyu mani. Hanya orang kampung kita ini banyak kada paham jua Superma itu apa. Itu bahasa anu, bahasa gaul. Superma itu Superman itu lain lagi. Nah, kalau bahasa Arabnya banyu mani, bujur, bujur. Pina ngalih banar menyebut banyu mani, ceroboh, memang kaya itu. Memang kaya itu. Banyu apa lagi? Kada mungkin banyu keras, kada mungkin. Banyu itu dikirim oleh abah ke mama. Lalu mama mengandung banyu itu. Nang tadi tu banyu abah itu ngarannya. Banyu Superma tadi, Superman. Eh, sperma itu. Banyu mani ngarannya. Nah, memang kaya itu, kaya apa? Kisahnya memang kaya itu. Berapa bulan? 9 bulan 10 hari begana, bediam di perut ibu kita. Banyu abah tadi. Makanya orang tu dinisbahkan ke bapaknya, Bib ai. Karena bapaknya apa nang itu? Oh, 9 bulan 10 hari. Coba. Magin lawas, magin baganalnya. Menggelembung parut mama. Nah, bajalan babarat nah. Membawa banyu, banyu tuh 40 hari kena bisa menjadi segumpal darah. 40 hari bisa menjadi betulang, macam-macam, pokoknya darah, daging, sampai 4 bulan, kurang lebih 4 bulan lebih, itu ditiupkan roh keluar. Ditiup roh. Wah. Roh ditiup. Lalu bagarak ai nah, bagarak mah. Nah, mulai sudah batinjak-tinjak dalam anu, batinjak. Batinjak, batinjak lebih. Bilanya kuat maninjak, jar mamanya. Mama kita ini kasihan aja pang. Mana dalam parut maninjak, abahnya umpat jua maninjak, kasihan. Eh, bangun nah, bangun nah, bangun nah, jar. Ah, itu. Han, jadi wajar aja kalau wajar itu abah mama kita wajib dihormati, dimuliakan. Salah satu penghormatan urang maingati jasa orang tua kada lain adalah mahaul, maingatakan jasa orang tua. Itu nang meninggal. Mun belum meninggal, dimuliakan, dicium tangannya. Dicium tangan orang tua. Nah, kalau bubuhan kita di Amuntai ini, di Kalimantan Selatan, itu sudah dari turun-temurun, guru-guru kita banyak di sini malajari kita supaya babakti kepada orang tua, itu bukan Habib, oh, keluarganya kaya apa, babakti barataan, menyambatnya lebaik, lebaik, lebaik pun. Kita di Amuntai, ya kalau anu di Banjar nih, lembut orang tua, inggih pun. Han. Mencium tangan, kada puas tangan dicium, batis abah mama dicium. Kada apa-apa itu mencium batis abah, batis mama, kada apa-apa. Mun kita di sini paham sudah, tapi kalau bubuhan nang kada paham, nang gan wadah kami tu masih banyak nang kada paham masih. Urang mencium batis, mencium tangan, dipadahakan sirik. Mencium batis kuitan, dipadahakan sirik. Mencium duit, kenapa kada sirik? Kita jangankan mencium, bini aja kita cium, bujur kada, Beb? Ya kawa. Kadada siriknya, eh? Orang tuha kita cium. Kenapa kita mencium? Mun kadada orang tuha, kadada kita. Batis urang tuha tu nang berjuang mahidupakan kita, memberi makan, mahidupi kita, malajari kita agama, menyekolahkan ke pesantren, ke pesantren. Urang tuha. Maulah manusia ni pang ngeri. Ngeri-ngeri sedap jua. Mun urang tuh begawi di pelabuhan, paling baju terbuka, mun maulah. Bolang gitu. Diketuk, oi, jar urang. Saking dahsyatnya, begarak sealaman. Makanya kenapa jadi mandi wajib itu, bila urang mandi wajib tu nah, semuaan dibasuh. Mun urang bakantut kan, baudu, bakantut, put, takantut. Paling dingin aja dibasuh. Muha, tangan, ya kan, bumbunan kepala, lawan batis, itu aja nang wajib dibasuh mun batal wudu. Tapi kalau mandi junub, kalau urang baru junub itu sebijian dibasuh, kada boleh. Kalau pang ini aja dibasuh, kada semuaan. Kenapa? Karena termuan di awak kita ini merasa terlibat barataan. Bujur kada, Beb? Terlibat. Terlibat. Itu jadi mandi dibasuh tu, dimandiin nawaitu, nawaitu. Jadi inilah contoh. Tapi ulun yakin di sini barataan urangnya taat-taat lawan urang tuha barataan. Makanya banyak nang soleh-soleh. Urang alim tu kenapa jadi-jadi? Karena berkat bakti kepada orang tua. Baberkat hidup, apalagi ngarannya berkati. Alhamdulillah. Kada gampang. Jadi ngaran tu, Bib ai, mempengaruhi jua. Ngaran berkati, tapaulannya supaya babar. Ngaran selamat, supaya, ini ngaran jatuh ja. Jatuh terus. Siapa nama jar? Jatuh ja. Kada mau bangun, jatuh terus. Jadi bagusnya ngaran tu dibagusi. Bila handak mudah, Sahil ngarannya. Mudah, Muhammad Sahil umpamanya kan mudah. Ya kan, ngaran, ya Allah. Makanya bagus ngaran. Sa-Abdul-Abdul ngaran Abdullah, Abdurrahman. Sunat bangaran, babuat ngaran Muhammad. Nah, abah kita nang kedua, kalau abah kita, mama kita siapa? Yaitu mintuha. Mertua itu hukumnya abah mama jua. Makanya kada bulih memusuhi mintuha. Walaupun pada takdir berceraian, tetap udunya kada batal. Ala ta'bid mintuha. Nang ketiga, anu, iklan dulu. Nah, minum dulu, haus masih. Minum dulu. Mana banyunya nih? Oh, ada, ada, ada. Ini manis kan ada? Nah, untung-untungan. Bismillah. Oh. Kada apa, anu, panas. Tapi nyaman panasnya. Makkah, Madinah aja panas. Nah. Sambung sedikit. Mertua wajib jua dimuliakan mertua. Guru, pian mintuha berapa ikung, Guru? Hah? Kan dua mintuha sidin. Pian berapa mintuha? Nah, sekong. Sidin dua, ulun umpat nang dua. Sebab mintuha tu dua laki bini. Amun saikung aja mintuha, kan bingung jua kita. Mintuha dua, laki bini. Kemudian orang tuha nang ketiga adalah gurumu yang mengajari engkau, menaikkan engkau daripada makam fana ke makam baqa, daripada alam dunia menuju alam akhirat. Itu guru kita, mengenalkan kita kepada Allah dan Rasulnya. Wa huwa afdaluhum. Itu lebih afdal guru kita itu. Wajib dimuliakan. Ujar guru ulun jua lima. Ada lagi abah kita, Abul Basyar, Sayyiduna Adam. Karena seluruh manusia ini baabah lawan Nabiullah Adam. Tapi ada lagi Abul Akbar, Abul Arwah, wa Abul Ajsad. Siapa? Paling tinggi abah kita adalah Sayyidul Wujud, Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang pada saat ini kita memperingati adalah hari napa nih, memperingati tahun baru, yaitu hijrah Sayyidina Muhammad. Nabi kita dihijrahkan dari Masjidil Haram ke Masjidil, itu Mi'raj. Masjidil Haram ke Madinah. Itu Nabi kita. Nabi kita tuh hijrah ke mana? Makkah menuju Madinah. Rasulullah hijrah ke Madinah. Yang tadinya Madinah itu penuh dengan penyakit bahari. Iya kan, Habib? Madinah itu penyakit dulu. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam pindah ke Madinah, maka Madinah itu munawwarah, diberikan cahaya oleh Allah Ta'ala, sehingga kita musti bila baumrah, bahaji, jangan sampai kada ka Madinah. Kanapa di Madinah mulia? Karena di situ Nabi Muhammad bamakam di situ. Makanya di dalam kitab dijelaskan Syawahidul Haq dikatakan, Wa ba'dul ulama, sebagian ulama berpendapat Madinah itu lebih afdol daripada Makkah dan lainnya. Kenapa? Karena di Madinah ada wujud Nabi Muhammad. Nang maulah jadi hebat Madinah karena ada wujud Nabi Muhammad. Nah, kita ini kenapa jadi mulia umat Nabi Muhammad? Karena umat jadi mulia karena ada Nabi Muhammad. Juriat Nabi mulia karena keturunan daripada Sayyidina Muhammad. Ulama-ulama jadi mulia karena pewaris Nabi Muhammad. Iya kada, Beb? Alam semesta kenapa jadi mulia? Karena berkat Nabi Muhammad. Kita berkumpul di sini kenapa jadi mulia? Karena kita memperingati hijrah Nabi Muhammad. Ayo, makanya untung banar nang meninggal dapat berkah Rasulullah. Maka amalan kita sampai kepada nang meninggal itu. Dan nang kita bisi abah, bisi mama meninggal pada malam ini pun dapat bagian sebagaimana kita mendoakan Ibunda Hajjah Bustan sampai jua kepada abah kita masing-masing nang meninggal dunia. Makanya untung berataan nih, untung kita nih ahli surga berataan. Ayo. Bahagia kita malam ini, habisnya bahagia. Habis ini bahagia lagi. Ada samrah kah? Ada. Kan bagus samrah itu. Gambus nah, mengatakan Nabi bagus nah, bermusik. Tapi Nabi ini ngatakan supaya awaknya ada jua lah guyangannya kan. Namun kan al harakat barakat, guyangannya kan berkat jua. Jamaah Jumat rahimakumullah. Eh, belum lagi lah. Lawas lagi Jumat. Sampai amalan kita lawan nang meninggal. Kita jangan umpat campur, kan, jangan umpat nang urang berpendapat bahwasanya bahaul kada sampai. Inya aja kada pernah mati lagi. Memadang kada sampai. Mati ikam, kena kita mengirimi pakai SMS. Pian tahu lah. Kan ulun bakisah lebih anu lagi nih. Yus, minjam HP kam, Yus. Kada minta lah, minjam aja. Gambar apa ini, pinjam gambar? Oh, gambar anu. Ayu Ting Ting ka lain. Ini kurang lebih 20 tahunan jar ulun. 20 tahunan yang liwat tidak ada yang namanya HP. Nah, HP nang kaya ini nih. Bipai, 20 tahun nang liwat kadada nang ngaran streaming. Apalah nang ada setrongkeng bahari. Tahu lah setrongkeng? Setrongkeng tu lampu. Wan, nang bakompa bahari no. Nang dalam kalambu kompa jua no. Bila mati bahari. Jar bahari itu. Bemula sudah abah begarak jar. Nah. Set, setrongkeng jar. Bahari kadada nang ngaran streaming, bujur apa kada? 20 tahun nang liwat kadada. Wayah ini ada. Ada wayah ini. Kaya ini aja bentuknya lah. Tapi ini bisa melihat alam semesta. Kejadian di masyrik bisa diketahui di magrib. Di utara bisa tahu di selatan. Nang ini ja bandanya nah. Gara-gara ini jua banyak urang ketahuan bebini dua. Bujur apa kada? Ulun aja hanyar handak gara-gara ini ketahuan. Lalu kada jadi, mauk banar. Begitu diselusuri, ternyata teman jua penjahatnya. Tahanlah 2 jam. Ikam tahan, aku kada tahan. Lah. Ini nah. Di anu, ditelepon. Mun bahari tu ditelepon aja. Imbah ditelepon, ya Allah, biasa ini lawan gagambarnya timbul lagi. Lawan warna baju sama. Ungap muntung sama. Ayo. Dan nang ini kenapa jadi mau? Jadi bisa coba pian lah. Pian kirim SMS, pian telepon orang. Biar jauhnya nang kaya apa, asal ada sinyal dan signal, kemudian ada anunya, apa ngaran tuh, pulsanya ada, HP-nya baik. Ikam telepon aja ke mana, menembus itu. Kada sampai berapa menit juga. Asal ada sinyal dan signal, tembusakan aja. Ke Jakarta kah? Ke Banjarmasin kah? Ke Papua kah? Ke Amerika kah? Nah, ini sinyal dan signal ini kada mau tahu berapa kilo aja, berapa mil aja. Ditambusakan aja. Tambus ini, bujur kada? Rumah orang tu nah. Nelpon mulai sini Pak Haji Berkati. Ke wadah ulun Samarinda. Di Samarinda tu nya ada rumah orang, besi sebijian rumah orang tu. Nya bejual besi pang. Besi semuaan. Kuncinya rumah itu. Di dalam rumah tu ada kamar. Di dalam kamar ada WC. Behinip di WC itu. Asal inya be-HP aja dibuatnya. Tambus itu, menembus besi, menembus gunung, menembus segalanya. Kada mahalangi ini signal sinyal dengan adanya nang mahalangi itu. Tembus. Iya kalo? Nah, sampai sekarang, Bib ai. Sampai sekarang ulun ni nah, beumur 55 kurang lebih. Kada pernah melihat nang ngaran sinyal tu nang kaya apa. Dan signal kada tahu. Ni guru, pian pernah lah melihat sinyal? Tuh, tuhanya kada tahu sinyal sidin. Sama kaya kita. Kada pernah melihat. Tapi ada kada? Ada kada sinyal? Ada sinyal itu, ada signal. Cuma kada tahu bentuknya nang kaya apa. Buktinya sampai. Bila kada kawa telepon, oh, ini kadada sinyal jar. Ini kadada signal. Urang kada sanggup memisahi nang ini nah. Padahal sama-sama kada kawa dilihat nih signalnya. Nang ada HP aja. Itu huruf lawan gambar itu dikirimkan, suara itu. Kenapa jadi sampai? Karena nang menyampaikan itu adalah signal, sinyal nang ada di HP itu sendiri. Di dalam ilmu rahasia, al-israr, rahasianya sirrun min asraris sinyal. Bejalan dibawanya. Sinyal tu kita kada melihat tu. Timbul tambus ka wadah orang tu. Ka HP orang. Oh, dia kawin lagi jar. Tahu jadinya. Nang tadinya kada tahu, tahuan. Iya kah? Sinyal nih, kada kawa kita. Iya, kada kawa ditinggalakan HP. Karena ada penting banar rahasia. Padahal bejalan tu. Guring kada ketinggalan dua HP. Makan kada anu, bah pendeknya. Kamana-mana kada kawa. Bahari kan betasbih aja nah bahari. Kada pernah meninggal tasbih. Wahini kada pernah meninggal HP. Ada orang bebacaan subhanallahnya kada, oh, ketik turun. Kenapa? Karena inya kada hakun memisahi signal dan sinyal itu. Nah, urang nang Wahabi, wow, inya kada mau basalamatan baarwah nang kaya ini. Dipadahakannya kada sampai. Hoi Wahabi, dipadahakannya kada sampai. Padahal Quran nang dibacanya itu lebih dulu daripada HP dan sinyal dan signal. Lebih dulu. Dahulu Quran, dahulu salawat, baru ada nang itu. Ujar Nabi basabda, "Kuntu nuran baina yaday azza wa jalla qabla an yakhluqa Adam bi alfi am." Aku ini nur, jar Nabi, signalnya alam semesta, jar Nabi. Belum ada Adam diciptakan, sudah Allah Ta'ala menciptakan signalku, nurku, jar Nabi Muhammad. Bilang siapa Nur Muhammad? Kadada. Kita kada melihat banar ai. Sinyal HP aja ada, apalagi Nur Nabi Muhammad. Nah, urang behimat lawan HP, kasana kamari membawa, tabawa bulik kena. Kanapa lawan signal Nabi kada mau dibawa ke sana kemari? Nang kita berjalan pada saat ini, berjalan beribadah dengan adanya signal dan sinyalnya Rasulullah di awak kita. Kawa kita menangkap ilmu, kawa kita beribadah, kawa kita kenal dengan Allah melewati signalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Berarti urang nang menghadiahi Fatihah Quran kepada nang meninggal itu, berarti di Quran itu ada signal itu, signal nang hakiki, nang kawa menembus kepada urang nang meninggal. Kalau nang tadi itu inggan dunia aja, sampai ke kubur kada kawa lagi dikirimakan. Coba kena ada nang meninggal, kirimakan anu SMS. Kada tambus tuh, kada kawa. Tapi kalau Fatihah tambus. Makanya urang dikirimi salawat. Makanya urang meninggal tuh nah. Urang nang meninggal itu coba lihat ya. Urang nang meninggal itu sumbahyang mayat, ada kada salawat? Ada kada Quran? Ada kada doa? Itu artinya apa? Artinya itu ada signal nang perlu dikirimakan nang meninggal. Itulah membantunya kena. Allahu Akbar. Sembahyang mayit. Sembahyang mayit itu kan empat kali takbir. Iyalah. Allahu Akbar. Kada usah baipitah. Kada usah. Kalau Allahu Akbar kabira walhamdulillah, kada usah. Katahuan bungulnya yang keluar lah. Allahu Akbar. Langsung baca Fatihah. Kenapa ada nur, nurul Fatihah? Allah bihaqqil Fatihah, wa sirril Fatihah, wa nuril Fatihah. Sir Fatihah itu signalnya Fatihah. Siapa signal Fatihah? Signal Fatihah, signal Quran adalah nur Nabi kita Muhammad. Qad ja'akum minallah nur wa kitabum mubin. Allahu Akbar. Fatihah. Ini sampai signal itu yang menyampaikan langsung Allahu Akbar. Salawat kepada Nabi. Jangan ditinggal salawat. Sembahyang jangan ditinggal. Kenapa? Itu penghubung antara kita dengan Allah Ta'ala berkat nurnya Nabi Muhammad, berkat salawat kepada Nabi Muhammad. Nang ketiga, Allahu Akbar. Allahummaghfir lahu. Doa, doa ini doa mukhul ibadah, utaknya ibadah. Doa ini ada nurnya jua. Kan? Mun laki-laki, Allahummaghfir lahu. Mun bibini, Allahummaghfir laha. Munnya bedua, Allahummaghfir lahuma. Munnya banyak, Allahummaghfir lahum. Jangan digabung. Allahummaghfir lahu hahum. Wa afihi hahum. Wa afihima hahum. Hahum. Ha. Allahummaghfir lahum. Bah. Ketahuan bungulnya. Kenapa jadi berdoa? Supaya signalnya tuh nang sampai. Nang menggerakkan signal aku, jar Allah Ta'ala. Makanya jangan ditinggal wasilah kepada Sayyidina Muhammad. Salah satu wasilah kita kepada Nabi, memperingati tahun baru ini wasilah. Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Siapa nang membesarkan syiar agama Allah, berarti orang itu ada di hatinya takwa, di hati itu. Ternyata syiarul a'zam, syiar nang paling besar adalah wujud Nabi Muhammad. Mudahan kita ini kemadinahan berataan. Ada urang betakun wan Habib bahari. Habib ni wali jua. Minta doakan Bib ai, doa Habib. Habib ni, "Bib, doakan saya berangkat haji." Ranai Habib tu. Kada mendoakan sidin. Datang pulang, "Bib, doakan saya berangkat haji." Ranai jua, bediam jua. Beberapa kali Habib tu kada mendoakan, diam. Rupanya paham. "Bib, doakan saya ziarah ke Rasulullah." "Nah, saya doakan," jar sidin. "Saya doakan kamu ziarah ke Rasulullah." Kenapa? Karena kada bisa urang bahaji, kada bisa urang baumrah, baibadah, kalau kada mutabaah lawan Sayyidul Wujud Nabi Muhammad. Karena nang dipakai ini semua berkat Nabi. Bujur kada, Guru? Berkat Rasulullah. Nang kita nang jadi kawa sembahyang tu karena berkat Nabi. Makanya mun ada ilmu nang kada basembahyangan, kita lihati Nabi, Nabi sembahyang apa kada. Mun kita asik lawan Nabi, pasti menggawi sembahyang. Ya kan? Mun ada nang kada puasa, lihati Nabi. Nabi sembahyang mana? Oh, Nabi. Berarti kita umpat di Nabi. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Amunnya ada nang kaya Habib ya. Bini dua, bagus kada? Bagus bini dua. Karena mutabaah. Nah, kita mudahan kawa kaya itu jua, ya kan? Nah, oleh karena itu tahun 1444 ini mudahan lebih bagus daripada tahun yang sebelumnya 1443. Nang tadinya bibinian kada hakun dimadu, mudahan mau dimadu barataan. Tarutama bini ulun sendiri, mudahan mau dimadu. Sabab kalau bibinian tu kada hakun dimadu, sudah 1444, berarti tu perlu kita ruqyah. Beb, diruqyah, ditiup, bacakan ayat kursi, ada jinnya itu. Cuma ulun meruqyah sadulu bini ulun meruqyah ulun pian. Begitu handak meniup, inya bangun, musibah. Kalah ulun pian, tapi perjuangan belum berakhir. Pak Haji Barkati sabar aja, kada usah umpat campur pian. Pian sama aja penakutan jua, sama aja. Kecuali besunyian kita lah, tenang aja, aman aja. Aduh. Oleh karena itu, penjajahan di dunia harus dihapuskan. Penjajahan itu mesti dihapuskan karena kada sesuai dengan peri kemanusiaan, peri keadilan. Karena kembali hak suatu bangsa tidak boleh dimacam-macami. Kita sekarang masih dijajah. Penjajahan berjalan di mana-mana. Bukan orang jauh yang menjajah kita. Bukan Belanda, Inggris, bukan. Tapi bini sendiri yang menjajah itu. Ke mana-mana diketahuinya terus. Akhirnya mauk kita sorangan. Jadi itu begayaan, jangan diambil hati lah. Ujar bini Pak Haji Barkati, guru ini macam-macam aja, menyuruh suami saya kawin lagi. Kada, begayaan aja, begayaan, bah. Begayaan aja mau tersinggung. Tapi bujuran. Nah, jam berapa ini? Mati jamnya, nah, mati. Pas mati kayak ini, jam berapa? Ya. Liwat. Oh ya, kumat lagi. Kumat lagi lah, sudah lah. Tahan lagi lah. Wih, ini tahan sorangan ini. Ikam tahan, aku kada tahan. Sudah kawin kah? Belum. Kapan rencana? Hah? Hari Rabu jar. Kada gampang. Hari Rabu kada gampangan. Nah, ini isuk Rabu nih. Ada wali mastur di sini. An jamaah sekalian rahimakumullah. Jadi, nah, nang kaya ini nih, ya Allah, ini pekerjaan nang bagus. Jadi kita paling kada lah mendoakan orang tua, Allahummaghfirli walidayya. Ya kan? Orang itu hari-hari dibaca tuh, hari-hari dibaca mendoakan orang tua. Imbah itu pulang, mun ada duit di masjid tuh nah, celengan tuh nah, jangan dicelengi. Celengan tuh jangan dicelengi. Nah, masukkan kada usah dikit, banyak. Aku ada 10.000 jar, masukkan di celeng lah. Gasan arwah abahku, gasan mamaku hari, amunnya kawa tiap Jumat barang mun kawa, munnya kawa hari-hari, munnya kawa Jumat nah. 10.000. Nya kada kawa 5.000, asal ada gasan arwah abah, arwah, supaya berkah. Ini kita ini hidup ini keberkahan tuh. Mun kita lawan orang tuha luar biasa dapat karamat besar berkat berbakti kepada orang tuha tadi. Tapi jangan jua duit 10.000 tapi untuk sakampungan. Arwah abah, arwah mama, arwah kai, arwah datu, arwah julak, arwah RT, arwah macam-macam. Sakampungan ujar malaikat duitnya 10.000, kaya apa? Kaya apa ya malaikat meraciknya tuh? Kita mesti Musti lawan urang tuha tu jangan seke. Tahu lah seke? Seke tu bahasa Jepang. Pelit, pemalar, jangan. Uma seke banar, ya Allah. Ini kan kaya Pak Haji Barkati, banyak banar dana kaluar malam ini nih. Tapi untuk urang tuha, mun dipikirakan, saawakan ni nah, berkat kuitan aja, bujur kada, Beb? Ini berkat kuitan. Kadada kuitan, kadada kita. Makanya kada kawa lawan kuitan. Sekalipun kuitan tu sebelahnya lain manusia, nang ini manusia, tetap wajib dihormati urang tuha. Kada kawa lawan kuitan anu macam-macam. Musti sidin kan nang bahari nang bajuang banar. Iya kalo, bajuang banar, wah kita ni kuitan kaya apa? Doa urang, jadi cium tangan kuitan, kita cium batis kuitan. Mun zaman kami kakanakan bahari dilajari tu guru-guru bahari mencium batis kuitan tu peh. Ada nang bakas udu kuitan tu spesial diminum, diminum bakas udu kuitan tuh. Cuma dibasuh jua pang dulu lah. Jangan bakas udu tu nang balicak-licak dibasuh, kasian pulang kalu pina keracunan. فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Nah, disuruh berbuat ihsan, baik lawan urang tuha. Nih tandanya urang tuha. Kita berbuat baik nang kaya ini caranya. Amun nang kada mampu, handak jua maadakan acara kaya ini, cuma kada mampu, badoa sorangan jadi aja. Badua batiga kah bacakan doa, makanannya kacang jadi aja. Asal jangan nang gigi ompong sing kacang tu aja. Ini kacang, jangan jua nang gigi palsu tu disurungi nang kaya bubuhan cek dodol, kalu pina tabuang nah jar. Ada bahari. Kai tu dibari makan bonbon karet. Makan, makan ai. Imbah dimakan sakalinya, buang sidinnya, tak dibuang. 10 menit kemudian mancarii sidin. Mana bonbon karet tu, sidin? Ujar nang cucu, kai gampang aja. Pian handak barapa pak nukar? Baini di sini bukan masih gigi palsuku tu umpat di situ. Gigi palsu tu umpat di situ. Buang kaitu nah. Jadi badua batiga jadi aja basalamatan. Mun ada rajaki nang bagus, rami nang kaya ini. Iya kalo? Ini semuaan sampai ke orang meninggal. Apalagi nah disebutakan Nabi, uma, Nabi tu hidup. Rasulullah tu hidup, hayyun fi qabrih. Nabi Muhammad tu hidup di dalam kubur beliau. Beliau itu memonitor, musyahadah, menyaksikan kepada inna arsalnaka syahidan. Kuciptakan, kuutus engkau, wahai kekasihku Muhammad, syahidan, menyaksikan kita barataan ini. Nih, nang duduk nih barataan mulai ujung ke ujung di dalam penyaksian Nabi Muhammad. Rasulullah ada. Cuma kita kada melihat. Sebagaimana signal ada, cuma kita kada melihat. Makanya kita hidup ini kena penuh dengan signal Rasulullah. Diliputi oleh signal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan kita aja, segenap alam penjuru, daripada alam nang awal sampai alam akhir, kadada lepas daripada liputan signal Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Allah, untungnya kita menjadi umat Nabi Muhammad. Nang kita ni kada kawa melihat kalau kada berkat signal Nabi Muhammad. Kada kawa bergarak kita kalau kada berkat signal Nabi Muhammad. Nah, kawa sembahyang Allahu Akbar, itu ada signal Nabi Muhammad. Illallah, ada signal Nabi Muhammad. Kawa berzikir, la ilaha illallah, itu ada berkat signal Nabi Muhammad. Nah, mau terbang. Ada signal Nabi Muhammad. Bibinian tuh bisa jua terbang lah. Di mana-mana tuh. Wadah kami sana kalau beterbang bibinian pian, susunya umpat jua kaya itu mukul. Bekempang. Itu nang kencang. Amun nang lanjut, nang lanjut bekempang, pang gitu dah. Andal ai, ini kan begayaan, jangan diambil hati ini. Oh, kes. Ada orang menyusul. Urang menyusul lawan bininya. Ini nang laki menyusul di belakang lah. Dikira bahambin apa, kapanjang balik. Nah, kada mendangar jua aja. Jangan dicari di mana aja, aku aja kada tahu jua sama. Han, Bu. Nang diambil malam ini intisarinya, kenapa kita jadi memperingati ini tahun baru? Kenapa kita mahaul Nabi? Mahaul apa? Ibu atau abah kita nang meninggal kita bacakan doa. Kada lain kada bukan, kita malihati signal Nabi Muhammad nang berlaku itu. Signal Nabi Muhammad, nur Nabi Muhammad. Al-kaun isyarahu antal maksud. Kaun ini isyarat, dimaksud isyarat adalah engkau wahai Muhammad yang dimaksud hakikatul kaun nang ada meliputi kaun ini. Nah, si kaun itu jadi nur, nur itu di dalam perbuatan atau nang melakukan itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, malam ini kita dengan adanya berkumpul di sini, insya Allah dosa kita diampuni oleh Allah Ta'ala barataan. Kita doakan babarakati dan seberataan, mudahan sugih barataan. Mudahan usaha jalan barataan. Batambah duitnya, batambah berkahnya, anak-anak kita, anak barataan, mudahan menjadi anak nang soleh, solehah. Dan kawa ke Mekah, ke Madinah barataan. Dan mudah-mudahan berkat bubuhan nang urang soleh, berkat Nabi Muhammad, mudah-mudahan nang garing-garing samuaan menjadi sehat barataan. Nang baurusan pina susah, lancar barataan. Nang balum babinian, mudahan babini barataan. Nang balum balaki, balakian barataan. Nang balum baanak, baanakan barataan. Nang sudah babini, hawas, hati-hati. Jangan sampai ketahuan bini yang pertama. Berbahaya nanti. Nah, itu aja yang disampaikan pada hari ini lah. Malam ini, mudahan manfaatnya. Munnya kurang, minta reda, amunnya labih, baredaan. Walhasil, ulun lawan pian ni kada balain. Mudah-mudahan kita sama-sama maharapakan barkat Nabi Muhammad. Jangan kita handak langsung kepada Allah, kecuali kita ini liwat wasilah Nabi Muhammad. Karena kita kada bisa langsung kepada Allah. Hatta nabi, hatta malaikat kada kawa bajumpa dua Allah kalau inya kada maliwati wasilah Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah itu, makanya Tuhan maandaki di awak kita ini sudah ada mim, kapala kita huruf mim, tulisannya bib lah, lah mim, ada ha tangan, ada mim di batis, di parut, ada dal di batis, tulisannya Muhammad, supaya kita ini ingat aku ini mereknya nama Nabi Muhammad, supaya kita ingat lawan Nabi Muhammad. Apa caranya? Basalawat dan apa, menuruti Nabi, bagamat tunggal bagamatan. Dalam bahasa Inggris artinya step by step. Insya Allah, step by step and you understand, ya kan? Yes? Yes? Oh, ada kawalku, alhamdulillah ada. Nah, itu aja buah yang sampaikan. Kena kemalaman pulang lah. Itu aja. Mudah-mudahan kita selamat dunia. Kalau ada sumur di ladang, mari kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang, insya Allah kena kita berdapat lagi. Kalau ada sumur di ladang, mari kita menumpang mandi. Tapi amun di rumah ada sumur, kenapa menumpang ke sumur orang? Kalau ada sumur di ladang, mari kita menumpang mandi. Ada umur panjang, mudahan kita batamuan lawan Nabi. Kalau ada sumur di ladang, mari kita menumpang mandi. Kalau ada babarkati umur panjang, mudah-mudahan kita bisa babini lagi. Nah. Kucing kurus mandi di papan. Mandi di papan kayunya jati. Badan saya kurus, Bukan tak makan. Karena hari-hari memikirkan wujudnya Nabi. Han, jar Habib tu kaya itu. Kucing kurus mandi di papan. Mandi di papan si kayu jati. Badan kurus bukan tak makan. Karena diintai bini handak kawin lagi. Waduh. Buah kedondong, buah ketapi, buah durian, buah tiwadak, buah anggur, buah rambutan. Itulah nama-nama buah. Bigi sasawi, bigi lombok, bigi tomat, bigi jagung, bigi nangka, bigi rambutan, itulah bigi-bigian. Bigi yang paling lunyut adalah bigi anggur nang buruk. Tapi bigi nang paling nyaman dipandang, lunyut dijapai adalah bigi. Nah, itu aja disampaikan dulu. Mudahan kita selamat dunia. Mudahan Rasulullah sayang lawan kita barataan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Akhirul kalam, ampun maaf lahir batin. Amun tasalah, ampun maaf. Itu yang ulun sampaikan sebagai gaya. Yang penting tujuan kita mudahan Nabi sayang lawan kita. Ciri Nabi sayang, kita menyayangi badahulu lawan Nabi Muhammad. Wallahu a'lam bishawab, minta halal, minta ridha. Akhir kalam, thank you premes, thank you premes. Artinya iwak papuyu lamas. Nah, thank you premes, iwak papuyu lamas. Nah, bungulnya iwak tu lah. Iwak papuyu lamas tu bungul ngarannya. Di dalam banyu sawat sama sawat, sawat lamas tu kaya apa? Iwak lamas kaya apa? Makanya ada pertanyaan nang semalam, Beb. Iwak apa nang paling bungul? Iwak apa nang paling bungul? Ayo, iwak apa nang paling bungul? Hah? Iwak nang paling bungul iwak apa? Iwak nang kada bisa bakunyung, itu nang paling bungul. Di dalam banyu, beranak di banyu, ya kada bisa bakunyung. Iwak bungul ngarannya. Nah, kita ini di awak alam sebelah, alam semesta ini ada signal Nabi. Mun sawat kita kada pinandu lawan signal itu, kada hakun maasiki, sedangkan kita hidup basarta signal Rasulullah. Nur Nabi Muhammad nampak di awak kita. Nah, berarti kita mudahan jangan sampai jadi iwak nang tadi, iya kah? Wallahu a'lam bishawab, minta halal, minta ampun maaf, ulun tuntung jua lagi nih. Nah, kaini aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.